Naimbag nga oras yu amin kadrama kan papagayam, ti surat nga intay basay ta, kat naggapoy ti paggayam akayat na ti pailingad, itinagan a Clarissa, at taga Nueva Vizcaya. Kastoy man ti surat ni Clarissa. Dear Lady L, naimbag nga oras mo, awagan naklakuman iti Clarissa, agtawanak itan iti 58, kat addaan iti dua nga anak. Irugit man ti agsalaysay, idi ka pambanwag agpaylaang Lady L. Gapo iti rigat ti panagbiag anabangunak, iso ajak nakalpas iti panagatal ko, kat naamamok ni Roman. Nagdaton nga rod kanyak Lady L, agingga nga inaklon ko ti panagayat na, kat kalpasan ti makatawan, nagkalaysa kamin. Awan ti makunakin ni Roman Lady L, responsable kan manangipatag. Naglabas nga rod ti tawan, kat naaddaan kami iti dua nga anak. Nagragsak ti binangon mi a pamilya Lady L. Panagriknak idi, kat awan ti panubog adumteng iti relasyon mi iti asawak. Agingga nga iti may sangal tao. Naidistino iti Bulacan ni Roman, tanayakar iti may sa branch ti kompanyada. Kat mamidwa iti makalawas nga agawid dito Vizcaya. Idida mo Lady L, na ikawa kami nga agiina, tanairwam kami akanayon nga adda iti abay mi ti asawa. Kanayon adamagan dagiti anak mi, no kaano nga agawid ti amada. Kat inlawlawag ko kadakwada ti sitwasyon. Aging gaan na irwam kami nga agiina, akanayon nga awan ni Roman, iti sipay mi. Naglabas ti sumagmamano atawan anaanayas ti amin Lady L. Aging gaaman manon asangputan na kami ni Roman. Maminsan laengan nga agawid iti makabulan. Kanayon nga ibaga na abisi iti trabaho na, iso asaan a makaawid kada kami. Kasta kanayon ti rason na Lady L. Ngam sabalin ti agparparik na kanya. Napanunot ko nga rod nga iba ti paylaang dagiti anak ko iti balay dagiti dadakkel ko. Tasya kun timang sarungkar iti asawak ijay Bulacan. Iti dadanon ko iti pagnanaedan ti asawak nga inted ti kompanyada. Nagtuktok Lady L. Ngamjak nagununi. Kat idi na ilukat tiri daw. Babae tinakita. Kat nakitak idi lang ti babae. Anak laat daytoy. Ngam nakarkaron ti pan nakakalaat ko. Kat naibatak dagiti bitbit ko. Nakita ka sana makatal na ti babae Lady L. Impagarup na kano, no ni Roman tinagtuktok.
Dinamag ko nga rod no asino daytoy itinatanang a panagsaok. Kat kinunana, agayem laang ni Roman. Nagdardarasak nga rod asimrat. Kat nagdiretso ak iti silet ti asawak. Tapno panagnagkak ti atap ko. Nakarignaak iti nalaos a pungtot. Idi nakitak dagiti alikamen ti babae iti silet ti asawa. Agburburag ti tarak anang sango iti babae anang surot kanyak Lady L. Kat tinungpak iti agsasaruno. Kalpasan na. Insagunot ko. Sakon to sinakayan iti natumba. Kat kurang nalan at dardarak ti rupa na. Gapu iti nalaos a pungtot ko. Nalaos nga rod ti sangit kan pakaas iti babae asar denghakon Lady L. Taawan a pulos ti gaway na kanya. Gapu ta adayo adakdak kelak ngem iso. Uray kas taunay ti pakaas na kanya. Jak pulos sinardengan. Aging gaadimteng ni Roman. Kat inanawa na. Ngam din ak pulos na anawa. Aging ga nga imbaga na amasikog ti kabit na. Kasla na buyat tanak iti nalamiis adanom iti nanggag ko Lady L. Kat kastauna iti pungtot kan sangit ko anang sango iti asawak. Sakon to dinanog-danog kan tinungpa iti namin adu adtaras. Kalpasan na. Nagtarayak arimwar iti pagnanaadan ni Roman. Nagnagnaag ngagsang sangit. Kan tumaytayab ti panunod ko Lady L. Tadyak pulos pagarupan. Akabailan nag-aliputan ti asawak. Diyaga mo naman nga oras di pampanagnag. Kasla kayat ko nagibusan ti amin ko iti daydi akan ito. Gapo iti saam kan sakit amarikrignag. Aging gagalaat analagip ko nagiti anak ko. Kat kasla nakariingag, iti pan nakailipay ko. Nagdardarasak nga rod anagawid ijay Vizcaya. Kat inararagop ko dagiti anak ko. Dinamagdan no ayan ti amada. Ngamjag amo ti isumbat ko. Katagsang sangit aklatan anang araragop kadakwada. Nupay saan nga amo dagiti anak ko ti mapaspasamak. Nakipagsang-sangit damot kanyak Lady L. Kat kinuna ti inauna nga anak ko. Asaan ako nga agsangit. Tapno saan damot nga agsangit nga agkapsat. Pinilit ko nga rod di agbalin anatibker. Para kadagiti anak ko, Lady L. Naglabas ti aldaw. Dimtang ni Roman. Adda dagiti anak ko iti balay dagiti dadakkel ko. Kinasarita nak nga rod, Lady L. Nagkid daw iti pamakawan. Gapo iti naaramid na. Katimpagarup ko. No kayat nga ornusan ti amin maipapan kada kami. Ngam nagbitutak. Takas la tinadtad ti pusok iti nakapimpino idi kinunana. Nga agsina kamin.
Takasapulan daytoy ni Marie a babae na tamasikugan. Insang sangit ko tinagpagpakaasi. Adi na kampanawan kadagiti anak mi. Ngem di nagpulos impangag, Lady L. Inala na dagiti daduma akagawaan na. Kat sinursurot ko nga agingga iti ruwar. Kinunkunak adi na kampanawan. Tagabaulag apakawanen. Nga uray anya pa'y tinaaramid na. Ngam natangkan ti puso kan pangadeng na, Lady L. Tadi nagpulos impampangag. Inukas na ti arakop ko kankwana. Bayat alaplapdag asaan apumanaw. Nagsakit, Lady L. Sanag man siguro a perpekto nga asawa kan ina. Ngam inaramid kumati amin a kabaalag. Tapno agbalinag anasaya at nga asawa kan ina. Ngam kinabaulan naglata nga inkalang kan liniputan ti asawa. Kat ti kasakitan kabaulan na kami apanawan. Jaga mo ti aramidag iti daydia kanito, Lady L. Kaya't konti sumuko, iti sakit amarikrik na. Ngam na panunod ko dagiti anak ko. Isu na tinagbalin nga armas ko. Tapno sangwag, kan sarang tagti panubok, adimtang kanyak. Saan nga rod ang nagsarsardeng dagiti anak ko nagdamdamag may papan iti amada. Ta saan apulos ang nagaw-awin. Walo idi ti tawen ti inauna. Kat inamat ti nauti. Jak pulos impakpakita kadagiti anak ko ti panagsangsangit ko, Lady L. Nagbalinag anatibkar iti matangda. Takayat ko at umakkelda normal. Kan awan ti sakit tinagam nga imimpenanda iti amada. Isu ajak pulos nagsao iti kontra kini Roman. Bayat ti panagdakkelda. Naglabas ti panawan, Lady L. Nairwaman dagiti anak ko asaandan anakit kita ti amada. Isu asaan dametan anak damdamag. Insakad ko nga rod ti panagbiag mingag may sa, Lady L. Takalpasan ti makatawan. Manipod idi pinanawan na kami ni Roman. Saan matan anang nangtad iti sustento kada kami. Nagkidawak nga rod iti tulong iti kapsat kong aday di abroad. Tapno tulungan nak iti pangrugyak, iti basit laeng a negosyo. Saan nakmat apina ay ti kapsat ko, Lady L. Kat ininot ana parang ay ko ti negosyo. Aging ka naglabas ti atong atawan. Adumat arigat kan sakripisyo ti kinagupal ko. Aging ka nakalpas iti panagadal. Dagiti duwa nga anak ko.
Kadyak nalipatan tinaybakada. Akayat da nga iti panagturpos da. Kat agpakita ti amada. Nga magpadadala nga napaay. Ta saan apulos ang nagpagpakita ni Roman, Lady L. Ta sigon iti amamok nga adda iti Bulacan. Kat nabayagan a pimanaw da ijay iti kapit na. Nga man amadakamat dagiti anak ko ti amada, Lady L. Ta siguro, didan kayat ngagpanunutak. Naadaan nga rod iti napintas at trabaho dagiti dua nga anak ko, Lady L. Kat kinunada, asaan ako ngagtrabaho. Ta isudan ti makaamu kanya. Ngam kinunak, anasaysaya at mutlaeng nga adda ter aramitak. Nang runakat kanayon da nga awan nga kapsat. Ta adda dagat nga rod akanayon iti trabaho da. Kat day ta ti pagyamanak unay iti namarswa, Lady L. Tauray binaybayan na kami ti amada. Di magkalmat anasayaat dagiti anak ko. Iti may sa agundaway. Kasangay ko idi, Lady L. Kat awan trabaho dagiti anak ko. Tanairana a Domingo. Nagragsak iti daydi akan ito. Takadduak dagiti anak ko iti agmalmalam. Kat idi nakapanawan dagiti sangaili. Adda tinaulan ti aso, Lady L. Impagarup ko nga rod nga adda pay sangaili adimtang. Isu adda gusmet nga ilukat ko ti ridaw. Idi adda nagtuktok. Naglaatag, Lady L. Tanagkutong alalaki tinakita. Kat kinumustanak. Tiyak lakit dinagbidot itinangag ko, Lady L. Timak ni Roman tinangag ko. Kalpasan na. Kinunana. Adya kon mailasin. Tasabalin tilangana. Gaputan nagkutong unayan daytoy. Tumartaraigid dagiti luha na anagkid daw iti pamakawan, Lady L. Kinunana adyak agdanag. Tapumanaw matlaeng atagos. Taawan ti panggap na amang riribok iti biyagmi nga agiina. Kan kayat na kami laeng amakita iti maudi agundaway. Kalat nga ron ang nagpakita dagiti anak mi, Lady L. Tadengdeng gandagayam ti panagsarsarita mi iti amada. Kinunati agluluwa nga inauna nga anak mi. Anabayagan nga urayan da nga agkapsat ti panagpakita na. Ngam apay nga itata nagpakitan. Kat pumanaw matlagayam. Kuma, saan langan ang nagpagpakita? No pumanaw man matlagayam. Sinungbatan ni Roman. Bayat ti panagarubos dagiti luana. Ama bain una yan daytoy. Tanagbalin nga irresponsable. Kanawan serserbina nga ama.
binaybayan na kami nga agiina. Kat ita, dadagkalan dagiti anak mi. Kan kayat na kami laang amakita, iti maudi agon daway. Sagbay ang mauyos, tiwangas na. Tamabilbilangan ti kanituna dito'y rabaw tinaga. Taad na natagsan, asakit na. Kat kayat na ti makapagkidaw iti pamagawan kada kami. Nalaos nga ron ti sangit dagiti agkabsat Lady L. Anangar arakop iti amada. Kinunada anabayagan anapakawanda. Tasaan kong insuro ida nga agimula iti sakit tinakam iti amada. Saan nga ron anakauni ni Roman iti daydi akan ito? Kat kasaunay ti anug-ug na. Anagyaman kada kami. Kat nakarkaron anakarik na iti bain. Tasaan pulos anakangag iti bani. Manipod kada kami nga agiina. Kat inulit-ulit na tinagkidaw iti pamakawan. Kat kinunana, anaragsakan apumusay. Tanakita na kamin. Kat nakapagkidaw iti pamakawan. Nakunangarod dagiti agkabsat apaagasan dati amada. Takayat dapay ang makadan na itinapaot. Ngam nagkadkad ni Roman. Tanakaron ti sakit na. Kalpasan day di agundaway Lady L. Dagos nga inyo hospital mi ni Roman. Naragsak ti sumagmamano akan ito anakadan nami Lady L. Naglagan iti baruko. Gapot amumi nga awan tim impenan mi asakit tinakam iti barukong mi. Naglabas nga rod dito abulan. Nadanon ti kasangay ni Roman. Nakaragragsak ang nagsagana dagiti anak ko. Nagluto iti cake ti nauting anak ko para iti kasangay ti amada. Ngam idiriingan min ni Roman. Saan min anariing? Tainturog nan, iti agnanayon. Nagladingit man para kada kami nga agiina, daydi akan ito Lady L. Tanapukaw mimetlaang ni Roman, iti kaaldawan ti kasangay na. Ngam naragsak kami latta. Tanakadan nami mat iti maudi akan ito na dito'y rabaho ti daga. Manon atawan tinapalabas, manipod pimusay day di Roman Lady L. Ngam sa di walat ta iti lagip ko dagiti pasamak. Aging galangan dito'y Lady L. Kat namnamaag ang makaibati iti leksyon kan adal, to'y padas ko iti biyag, kadagiti padak at dumdumngag. To'y pagayam mo, Clarissa,
iti Nueva Vizcaya. Clarissa pagayam ko, agyaman unay iting kapanangibinglay iti padas mo, ka dayawan ka iti kinatibker mo anang sarangat, kadag iti panubok adimtang iti biag mo. Makuna amay saka apagwadan nga asawa kan ina. Tay tilaksid tinaaramid kan ka ti asawam. Nagtali na ti respeto kan panangipatag dagiti anak mo iti amada. Kaya't asawan dayta, anasaya at ti panangpatakal mo kadakwada. Tanagsaya at ti biag nga awan ti imimpunan asakit tinakam iti kaungkan. Saan tayo nga rod asayangan ti biag ana ipabulod kada tayo? Kadagiti banag apakadaksan tayo, kanti pada tayo at tao. Alakastan, Clarissa, katagyaman unay iting kapanagsurat dito'y programa tayo Love Letter. Kadagiti amin adumdumngag, maawis kayo amang ipatulod iti padasyo nga intay basa, dito'y programa tayo Love Letter. Iti email address loveletter143@yahoo.com. Agyaman unay, and please don't forget to like, share, and subscribe.